Y bore yma yn ni edrych gyda chi ar Lyc penod 17 ac adnodau 7 I 10. Lyc 17 ac adnodau 7 I 10. Os oes gan un ohonoch was sy'n aredig neu'n bugeilio, a bydd yn dweud wrtho pan ddaw I mewn o'r caeau, tyr dyma'r unwaith, a chymer dy le wrth y bwrdd, na, yr hyn a ddywed bydd paratoa swper I ni, torcha wisg a gweina arnaf, nes I ni orffen bwyta ac yfed, ac wedyn cael bwyta ac yfed dy hun. A yw diolch yw was am gyflawni'r gorchmynion a gafodd. Felly chwythau, pan fyddwch wedi cyflawni'r holl orchmynion a gawsoch, dywedwch, gweision ydym, heb unrhyw deilyngdod, cyflawni ein dyletswydd a wnaethon. Yn y William Morgan, yr adnod ola, felly chwythau hefyd, gwedi I chwi wneithir y cwbl oll ag orchmynwyd I chwi, dywedwch, gweision anfuddiol ydym, o blegyd yr hyn a ddylasem ei wneithir, a wnaethon. Falle nad yw'r ddameg hon mor gyfarwydd I bobl ac i'w damhegion eraill. Mae hynny'n drenu oherwydd mae cymaint gyda ni I ddysgu. Mae'r syniad yma'n bodoli. Mae dyna gyd wedodd yr arglwydd Iesu Grist. Oedd bod rhaid I ni fod yn neis i'n gilydd. Caru ein gilydd a dim barnu ein gilydd. A dyna fe. Mae cymaint o anwybodaeth. Petai pobl ond yn darllen yr Efengylau a gweddill y Testament Newydd. Petai pobl sydd yn pregethu, ond yn pregethu beth mae'r Beibl yn dweud. Mae'r Beibl gyfan. Yn y geiriau a ddarllenon ni yn gynt yn ystod y cwrdd, mae'r arglwydd Iesu Grist yn rybyddio ei ddisgyblion a byddai achosion cwymp yn rwym yn siŵr o ddod. Achosion cwymp, pethau sy'n dal pobl yn ôl rhag gwneud cynnydd yn y deyrnas. Pethau sy'n dal pobl yn ôl rhag mynd I mewn i'r deyrnas. Maen nhw'n siŵr o ddod, ond mae Iesu Grist yn ychwanegu gwau y rai hynny sydd yn gyfrifol am yr achosion cwymp. Gwnewch yn siŵr nad ydych chi yn gwneud unrhyw beth neu yn dweud unrhyw beth sy'n achosi I rywun arall I gwympo. Peidiwch â gwneud neu dweud unrhyw beth sy'n dal rywun yn ôl rhag dod yn Gristion neu rhag cynyddu yn I bywyd Cristnogol. Ac mae'n mynd ymhellach. Os ydych yn euog o hynny,
fe fyddai'n well i chi petai chi'n clymu maen y melyn o amgylch eich gwddf ac yn taflu chi i ganol y môr. Dyna chi rybydd sobor yn arbennig i rai sydd yn pregethu. Mae'r arglwydd yn parhau. Mae'n dweud, cymerwch ofa. Rhywbeth arall i ddisgwyl mas amdano fe. Os pecha dy gyfaill, neu os pecha dy frawd, neu dy chwaer, yn y ffydd. Os mae rhywun yn pechu yn erbyn, mae e'n digwydd. Trai ni yn y byd yma, fe fyddwn ni'n cwmpo mas gyda Christnogion eraill. Ac os mae rhywun yn pechu yn dy erbyn ni, wel, cyrrydda e. Siarad ag e am y peth. Dwed wrtho fe, dwed wrthi hi am y peth. Paid just gadael e. Paid just meddwl na anghofio amdano fe, fe aiffa i ffwrdd. Delia a fe, ac os ydi farha, madda iddo. Paid gadael fe, delia a fe. O'n i'n siarad â rhywun yn ystod wythnos diwetha, rhywun yn gwaith. Ac roedd hi yn dweud wrthai, dydy ddim yn gwisgo. Oedd hi'n dweud wrthai bod hi wedi danfon e-bost at berson. A dydy ddim yn trio bod yn gas yn yr e-bost, ond mae'n amlwg bod wedi cael yr effaith yna ar y person, bod yr e-bost wedi cythruddo'r person hwn. A fe wedodd i wrthai, felly aeth i ato fe i ymddiheurio. Ac o'n i'n meddwl, wel, chwarae teg iddi, a wneud hynny. Tyber a fydde llawer o Gristnogion yn gwneud yr un peth ac yn ymddiheurio. Os pechan derbyn 7 gwaith mewn diwrnod, ac eto troi nôl at 7 gwaith gan dweud y mae'n difar gennyf, maddau iddo. Nawr, ar y pwynt yma, mae'r disgyblion yn dechrau teimlo i gwendid a'i methiannau, a maen nhw'n dweud, adnod 5, cryfha ein ffydd. Meddai Iesu Grist wrthyn, nid maint neu gryfder eich ffydd sydd yn bwysig. Hyd yn oed os oes ffydd y fach, maint, hedyn, mwstad. Byddwch yn gallu gwneud pethau mawr. Byddwch yn gallu dweud wrth forwydden, coeden, coder dywreiddiau a thafler planedi yn y môr, fe fydden ni byddhau i ti. Mae ffydd fach mewn Duw mawr yn ddigon i'n galluogi ni, i'n arfogi ni, i wneud pethau sy'n ymddangos yn amhosib. Yna, daw'r ddameg y ddiddorol hon sydd yn destun i ni y bore yma. Dameg am ddyn, dyn sydd â ffarm bach. Mae ganddo fe was. Mae gan y gwas yn naturiol waith i wneud ar y ffarm. Dyled swyddau i'w cyflawni. Fel rhan o'i waith, fel rhan o'r cytundeb sydd ganddo, fel un sy'n cael ei gyflogi. Dim byd mas o cyffredin. Dim byd arbennig. Dim byd eithriadol. Mae'n aredig. Mae'n edrych ar ôl defaid.
Mae hefyd yn paratoi bwyd i'w feistr. Digon cyffredin. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn gofyn y cwestiwn i ni. Ar ôl i'r gwas gwplau waith yn y maes, cawn i ddweud tua 3 o'r gloch y prynhawn. Ydy'r perchennog, ydy'r meistr, ydy e'n dweud wrth y gwas? Der eistedd lawr wrth y bwrdd, a fe fyna fi pryd o fwyd i ti. Ydy e'n dweud hwnna? Wel, nag yw, wrth gwrs. Yn hytrach, mae'n dweud wrth y gwas, cer i paratoi pryd o fwyd i fi. Ac yna, fe gei di fynd adre a gael dy fwyd dy hun. Mae Iesu'n mynd ymhellach. Ydy e'n diolch i'r gwas am gyflawni'r gorchmynion neu dyletswyddau? Na, does dim disgwyl iddo. Yna mae'r cymhwysiad yn dod. Felly, chwethau. Dyna chi a fi. Dyma'r cymhwysiad. Dyma'r pwynt. I chi a fi. Felly, chwethau. Pan byddwch wedi cyflawni'r holl orchmynion a gawsoch, dywedwch. Gweision, ydym, heb unrhyw deilyngdod, cyflawni ein dyletswydd a wnaethon. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dysgu un pwynt fan hyn, trwy'r ddameg. Ni wedi dweud hynny mwy nag unwaith y dydyn ni, pan ni'n darllen y damhegion. Un pwynt sy'n cael ei ddysgu fel arfer, weithiau mana, athrawiaethau cysylltiedig, neu pwyntiau eraill allan ni codi yn naturiol. Ond mae'r damhegion yn dysgu un pwynt, un wirionedd i ni. A'r pwynt yma, beth ydyn ni i ddweud? Felly chwethau, pan byddwch wedi cyflawni'r holl orchmynion a gawsoch, dywedwch. You say, dywedwch hyn. Gweision anfuddiol ydym. Dyma ydym i ddweud. Wrth wy? Wrth Dduw. Dweud wrth Dduw. Hynny yw pan chi'n gweddio. Pan i chi'n gweddio, dwedwch hyn. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn ein dysgu ni fan hyn sut i weddio. Wrth gwrs, mae mwy na hynny. Mae'n ein dysgu ni sut y dylen ni edrych ar ein hunain. Sut y dylen ni farnu'n hunain. Rydyn ni ddweud hyn oherwydd dyma'r gwir. Dyma siwt rai i ni. Pwy i ni? Beth i ni? Mewn gwirionedd. Mae'r ddameg am ein gwerth ni. Ein cyflawniad ni. Ein cyfraniad ni. Ein cyflwr ni o flaen Duw. Dyma'r ydych chi ddweud, medd yr arglwydd Iesu, oherwydd dyma i chi mewn gwirionedd.
Fe ofyn cwestiwn ymarferol iawn, cwestiwn onest i ni gyd. Pryd oedd y tro diwetha i chi ddweud hyn? Pryd oedd y tro diwetha i chi ddweud hyn wrth Dduw? Gweision anfuddiol, gweision anheilwng i ni. Cwestiwn ymarferol arall. Pryd oedd y tro diwetha i chi glywed rhywun yn gyhoeddus yn gweddio yn dweud hyn? Gweision anfuddiol ydyn ni. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud wrthyn ni, a phan gweddiwch fel hyn. Ein tad, ar hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r enw. Felly dylen ni weddio fel hyn, dylen ni. Ydy nhw? Dylen ni weddio hynny. Mae'r arglwydd Iesu yn dweud wrthyn ni, a phan gweddiech hyn, deled y deyrnas. Gwneler dy wellus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Felly dylen ni weddio hynny. Mae Iesu Grist yn dysgu ni, pan eich chi'n gweddiwch fel hyn, dero i ni heddiw, ein bara bainyddio. Y maddau ni, ein dylen. Felly, dylen ni weddio hynny. Mae Iesu Grist yn dysgu ni. Dwedwch hyn. Gweision anfuddiol ydy. Felly dylen ni weddio, dweud hyn wrth Dduw. Ond beth ydyn ni i ddweud? Gweision ydym heb unrhyw deilyngdod, cyflawniau dyletswydd wnaethon. Beth mae hynny golygu? Nôl at y damau. Duw yw'r meistr. Mae hynny'n anodd. Duw yw'r perchenog y ffarm. Ni yw'r gweision. Fi yw'r gwas. Ti yw'r gwas. Yn gwmws, fel mae'r meistr, perchenog, wedi rhoi dyletswyddau i'r gwas. Mae Duw wedi rhoi dyletswyddau gorchmynion i ni. Duw e. Duw yw ein Duw ni. Ei bobl ef ydym. A defaid a'i borfa. Mae ganddo un gwasanaeth hawl gan ni ar y dechrau. Mae ganddo un gwasanaeth hawl. Fe yw ein creuwr ni. Fe yw ein cynhaliwr. Mae ganddo'r hawl. Mae'n rhoi gorchmynion i ni. Mae'n rhoi dyletswyddau i ni i'w cadw. Beth i nhw? Chi'n gwybod nhw? Neu beth ydych chi'n gwybod nhw? O leia, beth i nhw? Na chymer. Na fydded i ti ddiwiau eraill gefnroni. Na i ti ddeilw cerfiedig. Na llun. Na chymer enw'r arglwydd y Dduw yn ofer. Cofia y dydd Sabath. Yw sancteiddio. Anrybeddau dy fawnt da. Na ladd. Na ydym. Na ladrada. Na ddw cawn dysgiolaeth yn erbyn dy gymydog. Na chwennych. Dyma'r pwynt. Ffrindiau, dyma'r pwynt. Dyma pwynt y damen. Dyma pwynt y Pregeth. Ar bore yma. Os ydych chi wedi cadw'r holl orchmynion, wedi cadw'r dyletswyddau hyn, a di chi ddim, ond os ydych chi wedi cadw'r holl orchmynion hyn,
Ydy Duw yn mynd I ddiolch I chi? Ydy e'n mynd I greu argraff ar Dduw? Ydy Duw yn mynd I fod yn impressed? Ydy rhywsut yn mynd I fod yn eich dyled chi? Beth ydyn ni wedi cyflawni? Dim ond ein dyletswydd. Dim ond yr hyn y mae Duw yn gorchymyn. Dim ond yr hyn sydd yn rhesymol I ni fel pobl. Yr hyn o ofynnwyd I ni. Yr hyn oedd yn ddisgwyliedig I ni I wneud. Yr Iesu'n dweud wrthyn ni fan hyn. Ti heb achosi unrhyw gwymp I unrhyw Gristion arall. Ti wedi maddau I bobl eraill am I camwedd. Mae gen ti ffydd sy'n gallu symud coeden. Well, big deal. So what? Dyna mae Iesu Grist yn dweud fan hyn. Chi fod I wneud y pethau hyn. Dyma'ch dyletswydd. Chi dal yn weision am fuddiol. Chi heb unrhyw deilyngdod. Chi'n gweld mae'r Iesu fel wastad mae'n nid rhyw bwynt craff iawn fan hyn. Mae'n deall ni, dyw e. Mae'n deall ein meddwl ni, mae'n nabod ni, mae'n gwybod beth sydd mewn ni, mae'n deall ein gwendidau ni. Pan I ni yn gwneud pethau I ni meddwl sydd yn dda, gweithredoedd da, darllen y Beibl, gweddio, tystiolaethu, bod yn garedig wrth rhywun, peidio gwneud rhywbeth, I fyddhau I mam a dad, mynd i'r capel, ac yn y blaen. Pan I ni wneud y pethau hyn, rhywsut, rydyn ni'n meddwl bod rhai yn cael eu cyfrif I ni. Mae'n ein teilyngu rhyw haeddiant I ni. A meddwl Iesu Grist, ydy Duw yn eich dyled chi? Am wneud beth I chi fod I wneud? Chi heb unrhyw deilyngdod. Gyda chryfyddau eraill, wrth gwrs, mae'n wahanol. Chi'n ennill deilyngdod trwy eich gweithredoedd. Chi'n gallu casglu haeddiant. Ac os yw'ch gweithredoedd da yn gorbwyso eich rai drwg yn y glorian, byddwch chi'n cael eich gwobrwyo, a byddwch chi'n cael eich gwobrwyo yn dragwyddol yn y byd a ddaw. A dyma yw disgrifiaeth yr eglwys babyddol hefyd. Mae'r eglwys babyddol yn dysgu bod iachawdwriaeth yn dibynnu yn y pen draw arno ni, ar yr hyn I ni'n gwneud, yn bod yn gallu haeddu iachawdwriaeth drwy I fyddhau I orchmynion yr eglwys. Mae'r eglwys babyddol yn mynd ymhellach na hynny. Mae'n dysgu rhywbeth o'r enw yn Saesneg, works of supererogation. Nawr gair newydd I fi, ffindes I mas beth yw y gair Cymraeg. Tragoriaeth. Tragoriaeth. Falle bod supererogation yn air newydd I chi hefyd. Beth yw e? Wel, bod y saint yn gallu storio gorlawnder o haeddiant, excess o'r lawnder, excess o haeddiant, merit, yn y nefoedd. Tu hwnt i'r hwn y mae dyletswydd yn gofyn. Trwy fynychu'r eglwys, trwy mynd i'r offeren y mas, offrymu gweddiau, yn prydio, ac yn y blaen, ac yn y blaen.
A mae'r eglwys bybyddol yn dysgu, mae Mair a'r saint, y saint wrth gwrs yn yr eglwys bybyddol, yw'r bobl special, Cristnogion arbennig yna, sydd wedi bod yn y gorffennol. Mae Mair a'r saint wedi storio trysorfa o haeddiant. A mae pawb yn gallu tynnu o'r trysorfa yma a'i dosbarthu i bobl wrth iddyn nhw gyflawni gweithredoedd a roddwyd iddynt gan o'r offeiriad. Roi dyfyniad i chi o llenyddiaeth babyddol. Yn Saesneg. Through them, the church gives her penitents a fresh start. And the church has a tremendous spiritual capital gained through centuries of penance, persecution, and martyrdom. Many of her children prayed, suffered, and merited more than they needed for their own individual salvation. The church took these superabundant merits and put them into the spiritual treasury out of which repentant sinners can draw in times of spiritual depression. Nid Cristnogaeth yw hynny, ffrindiau. Mae hynny'n mynd yn gwbl groes i beth mae'r arglwydd Iesu Grist yn dysgu yma. Gallwn ni ddim haeddu iachawdwriaeth. Gallwn ni ddim ennill iachawdwriaeth. Does dim haeddiant gyda ni o gwbl. Gallwn ni fyth haeddu cariad Duw. Ydyn ni'n deall hyn? Mae'n mor bwysig, ffrindiau, ein bod ni'n deall. Ac wrth i ni fynd ymlaen, cynyddu fel petai yn y bywyd Cristnogol, dyn ni ddim yn symud ymlaen o y safbwynt yma. Bydd ein gweithredoedd ni byth yn teilyngu haeddiant. Gweision anfuddiol fyddwn ni, tra fyddwn ni. Bydd rhaid i ni ddweud hyn. Gweision anfuddiol i ni, tan yr awr i ni'n marw. Ffrindiau, shwt dyn ni'n gweld ein hun? Dyna ni'n dod ato'n dyfa. Shwt dyn ni'n gweld ein hunain y bore yma? Beth i ni? Beth ydyn ni wedi cyflawni? Mae'r byd yn dweud wrthyn ni yn bod ni'n arbennig. Mae'r byd yn hoffi dweud wrthyn ni bod y potensial gyda ni. Ac os ydyn ni'n rhoi yn meddwl iddo fe, allan ni'n neud ac yn y blaen. Mae'n calonau trwy'r llodrys ni. Weithiau yn dweud wrthyn ni bod lle gyda ni am ffrostio. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud wrthyn ni, gweision heb unrhyw deilyngdod i ni. A hynny ar y gorau. Hynny yw, pan i ni wedi cyflawni ein dyletswydd, gweision anfuddiol i ni. Ond dyn ni ddim wedi. Dyn ni ddim wedi bod yn ffyddlon. Dyn ni ddim wedi cadw'r gorchmynion. Dyn ni ddim wedi cadw'r dyletswydd. Gweision diog i ni. Gweision anffyddlon i ni. Gweision brwd i ni. Gweision hunanol ac aniolchgar i ni.
ni'n bechaduru. Ni'n embaras i'n meistr nefo. Ni wedi crwydro fel defaid. Gwnes addunedau fyr i gadw'r llwybr ci, ond methu rwy. Dyma'r tlawd a'r llesgar i wod, betho ddilyn o'r y drwd. Ni'n goffa dweud gyda ffordd, rydw i'n gweld nad oes yno fi. Dim da, yn trigo. Ydw i'n trio wneud i chi deimlo'n waed? Ydw i'n trio wneud i chi anobeithio? Ydw, ffrindiau. Dyna'n gwmwys fi'n trio i wneud. A licen i petai fi'n gallu wneud yn well. Licen i petai fi'n gallu wneud yn 100 fwy effeithiol na fi'n gwneud. Oherwydd dim ond y ffordd yna, ydyn ni'n ceisio ac yn gwerthfawrogi beth mae Duw wedi ddarparu ni yn ei efengyl. Be mae Duw wedi darparu? Datgyddiad pennod 5. So mae werth troi at y fe. Datgyddiad 5. A gwelais yn llaw dde hwn oedd yn eistedd ar yr orsedd sgrôl a'i ysgrifen ar wyneb ar y cefn, wedi ei selio â 7 sêl. A gwelais angel nerthol yn cyhoeddi a llef uchel. Pwy sydd deilwng i agor y sgrôl ac i ddatod ei seiliau? Nid oedd neb yn y nef nac ar y ddeiad, na than y ddeiad allai agor y sgrôl nac edrych arni. Roeddwn i'n wylo'n hydl am na chafwyd neb yn deilwng i agor y sgrôl nac i edrych arni. A dywedodd un o'r heneriaid wrthyf, paid â gwylo, wele y mae'r llew o lwyth Jwda, gwreiddyn Dafydd wedi gorchfygu, ac ennill yr hawl i agor y sgrôl a'i 7 sêl. Ac wedyn y lawr, mae'r creaduriau byw yn gweiddi ac yn canu. Teilwng yw'r oen a laddwyd i dderbyn gallu cyfoeth doeth i neb anerth, anrydedd, gogoniant a mawr. Iesu Grist yw'r unig un sy'n deilwng. Yr unig un sydd wedi byw yn fuddio. Hwn yw fy mam, yn hwn modd o'n mynd. Beth yw'r efengyl, ffrindiau? Mae ei deilyngdod, mae ei deilyngdod yw, a dwi osbryd yno fe. Mae ei haeddiant yw yn cael ei orio'n pell ac yn disgwyl fy nghorffwysfa o gyfiawnder llawer gwell. Mae yna storfa o haeddiant i gael. Nid fel mae'r eglwys babyddol yn dysgu, gyda'r eglwys, nid gyda'r eglwys mae'r storfa. Nid wedi ei gasglu o weithredoedd y saint, na Mair, na neb arall. Ond mae wedi sicrhau gan yr arglwydd Iesu Grist, gan ei waith, i fywyd a'i farwolaeth trosto ni. Mae yna haeddiant i ni. Mae yna deilyngdod i ni. A dyna'r unig le. Mae yna deilyngdod i ni. A mae e'n rhoi i bawb sydd yn dod at y fe. Sut ni'n dod? Ni'n dod yn gwaglaw. Nothing in my hands I bring. Ni'n dim ond yn dod yn anheilyngdod at y fe. Ni'n dweud, wy'n anheilwng, wy'n anfuddiol, wy'n werth dim i ti.
dim byd. Ac mae e'n derbyn a sail I deilyngdod I hun. Dewch bore yma gyda'ch anheilyngdod yn unig a chymryd o'i ddarpariaeth Amen. Ni gan i'r emyn I orffen 383. 383. Mi edrychaf ar ei fyny, Dywedwch, nos, os daw heddwch I mo unlle, daw o heiddiant gwaith y glos. Dyna'r man y gnaf yn rhygfan, dyna'r man gobeithiaf mwy, nid oes I echyd fyth I'm hennau, ond mewn gwybod farwod glwy. 383.